Dezenvolvimentu husi vasina COVID-19 liu ona teste oioin hodi verifika katak ne'e seguru. Tanbasá vasina ne'e importante? Importante atu hetan vasina, tanba bele proteje ita husi komplikasaun sériu husi COVID-19. Bainhira ita hetan vasina, ita-nia sistema imunidade responde, hodi koñese mikróbiu hanesan vírus ka baktéria ne'ebé tama ba isin no prodús antibody. Signifika katak, se ita hetan moras ne'e iha futuru, ita-nia sistema imunidade bele hamate lalais antes ita sente moras. Idade ida-ne'ebé mak tenke hetan vasina COVID-19? Vasina ne'e hetan ona aprovasaun hodi bele utiliza ba ema idade 18 ba leten. Ita presiza simu vasina COVID-19 doze hira? Doze ba imunizasaun vasina COVID-19 sei fó iha doze dala rua. Se ita hetan ona vasina doze dahuluk, entaun doze daruak sei sona fali liu tiha semana 8 to'o 12 depois de hetan doze dahuluk. Efeitu sekundáriu ne'ebé ita sei sente mak hanesan sente moras iha kabaas sona fatin, sente kolen, isin moras no isin manas. Reasaun hirak ne'e hatudu katak vasina ne'e funsiona duni atu halo ita-nia isin bele kontra moras COVID-19 bainhira ita infetadu. Maioria husi efeitu hirak ne'e sei lakon iha loron ida ka rua nia laran. Faze dahuluk husi vasina COVID-19 sei tarjetu ba 20% husi grupu populasaun alvu, maka servisu esensiál nia frente, populasaun ho moras króniku, populasaun ho idade 60 ba leten, no grupu prioridade seluk. Faze daruak sei tarjetu ba 80% husi grupu populasaun alvu, ne'ebé inklui populasaun ho idade 18 ba leten, no sira ne'ebé ho idade 18 mai kraik bainhira hetan ona aprovasaun. Vasina COVID-19 sei hetan iha fasilidade saúde ka postu imunizasaun ne'ebé sei determina husi Ministériu Saúde. Etapa vasinasaun sei liuhusi prosesu rejistrasaun, forma espasu dezignadu hodi tama ba sala vasinasaun, simu kartaun iha postu vasinasaun, no hein durante minutu 30 to'o 40. Apoiu nesesáriu sira preparadu karik akontese efeitu sekundáriu ruma. Ha'u simu ona ha'u-nia vasina. Lalais simu ita-nian. Hamutuk ita bele proteje ita-nia família no komunidade sira hotu. Mai hetan vasina COVID-19 nian, hodi proteje ita-nia an no komunidade husi COVID-19.